ХӀара ю Амун-Делан килс. Амун куьйгалдарехь болчу некъашна юкъара ду тхо. Мисран пачхьалкхехь воккхахволу дела ву и. Хьадисехь Амун Мисран воккхах волчу дело буьйса наб еш йоккху. Йоккху. Амун, кхиболу цул тӀаьхьа охьаболу делой буьйсанна наб бен боьлху. ТӀаккха лайно хӀун дийр ду, буьйсанна гӀаьттина, цуьнан шен къа бала балхо дагадеача? Лайшна тӀехь ду буьйсанна делой бицбина шайн садаӀа бахар. Делоша тӀехаьржина шайн лайшка ладогӀа, царна тӀеберза. Чу гӀур ду тхо. Амун тӀаьхьавозуш верг бен чуваха бакъо яц цхьанне а. Мехка воцург чу вуьтуш вац. ЦӀе латаяле хьалха массо а килсан белхалошна тӀехь ду Нил хи чохь лийчар. И сий дар ду килс керта вогӀуш. МозгӀарш боцчеран цу чу ваха бакъо яц цхьанне а. И кечам бо хьуна цара Амун-Дела лийчо цӀанван. Цул тӀаьхьа керла бедарш тӀе а юхий, хазво цара, хаза хьожа йогӀу ӀатӀарш а тухий. Иштта кечам бо цара, и кийча хилийта массо а лайшка шен лолалла дайта. Хьадисехь нехан аьтто бац шаьш болчохь я кхечу меттехь лолалла дан, хӀокху меттехь бен? Бац. ХӀунда аьлча лайна тӀехь долу дела, шена и хеставан дага ма-деанехь, Амун килс чу а вахана, цунна хьалха хьехавара. Суна-м Дела массо а меттехь ву олуш хезнера. ХӀай сийлахь долу са, стигланашка хьаладахана долу! ХӀай тхан Дела Амун са! Хьайн латта тӀехь дехачу духьа долахь, хьайн хаза хила долчу суьрта, хьайн нуьцкъала куьйгашца куьйгалла дан хьайн лайн белхаш тӀехь. ХӀай веза хила волу Дела, хӀай веза воккха хила волу Дела Амун! ХӀай веза сийлахь волу Дела Амун! Тхо паргӀатехь, тешамехь хилийтахь! Тхо паргӀатехь, тешамехь хилийтахьа! ХӀай воккха Амун! ХӀара оха деана совгӀаташ гӀурбанаш къобалдай. Церан буьртигех маларех цхьа жимма хӀума кхаллий, иштта олуш долу: царех беркат дехьа лаьтта тӀехь болчарна. ХӀара тоьар ду. И дӀаэца хӀинца, килса белхалошна, кхин болчу нахана юккъехь дӀаекъа иза. Амун хаза хилча санна хетий хьуна? Мел хаза кечвина и мозгӀарш. Наха цу тӀера даший, детий лачкъа ца до? ХӀан-хӀа. МозгӀарш ларвеш ву и. Цхьа а вац и дан ваьхьар волуш. МозгӀарш ларвеш ву и къонах, цуьнан тӀера деший, детий лачкъа ца дайта. Суна-м Амун Дела ву моттара вай лардеш верг. Ахьа хӀинца а соьга мозгӀарш чӀогӀа ларван везаш ву ца эли? ХӀумма дац и ларварх. Амун уггаре хаза хӀума ю, и саннарг дуьнен чу яьлла а яц. Вай ларван везаш ма ву и. Беркат хила шуна, муьтӀахь болу лайш! Со шун Дела Амун ву. Суна сийсара буьйсанна хаам хилира, лайн белхаш тӀехь куьйгалла дан деза аьлла. Сан лаам кхочуш хилира, Ӏуьйранца чу са кхоллалуш, дийнан делкъехь гучуваларца. ДӀагӀо! ДӀагӀо шайн Делан дуьхьа къахьега! ДӀагӀо! ДӀагӀо шайн балха тӀехь къахьега! Ас шуна рицкъ лур ду шуна, сайн лаам буьззина. ХӀай воккха Амун! Бехк ма билла, сан эла. И къамел деш верг Амун вара хьуна. Хьуна ца хезара и? Хезира, амма и къора тӀулг бист муха хуьлу те? Амун тӀулг бац. И са ду оцу чу доьссина ишттачу куьцехь. Бехк ма биллахь. Амун ницкъ болуш Дела ву, цунна цхьа а хӀума хьашт яц. Суна тахана дукхачу хӀуманехь нехан хьашт волуш санна хийтилий? Наберийн хьашт ву иза, ша лийчавайта, шена тӀе хӀума йохийта, ша кечвайта, меттах воллуш ма вац, мозгӀарш шена гӀо дичий бен. Шена тӀера хӀума лачкъа ца яйта, гӀорасиз ву и, шега цхьа хӀума ца дало цуьнга, меттигийн хьашт ву и, хӀусамнене, берашка, кхин дукха хӀуманаш хьашт ю цуьнан. Ахьа дийцарехь, Амун ницкъ боцуш ву-кх. Вай ницкъ болуш долуш, дӀасалела, тӀе хӀума йоха, кечдала, ваьш лийча. Хьуна хӀун аьлла хета? Сан цунна дан хӀума ца хили. ТӀехьаьжча цхьа бер ду эр ду ахьа и. Амма цунна дукхах долчу хеттарша со гӀелйира. Сан ницкъ ца кхечира цо тешаш йолу дукхах долчу хеттаршна жоьпаш дала. И кӀант иракхетам болуш ву. Са ма гатдехьа. Ас керланаш чу вигина массо а хӀума Ӏамор ду цунна. Ас хьайга эр долчуьнга ладогӀалахь. Со шек яла йолаелла Амун Дела ца хиларх. Иччархочух шех иччо ца хилла. Яам юу хан ца хилла вайн. ЧӀогӀа мацвелла-кх со, айса цхьа етт баъал. Яам кийча ю, сийлахь верг. Дада и цӀено дина велий, я вайга шена гӀо а ца дайтий. ХӀара чӀогӀа дика цӀа ду. ХӀокху чохь сайн йисина йолу зама йоккхур ю ас. Юсупах къаьстина мел дукха бӀаьрхиш Ӏенор ду ас. Со оцу некъа хьоьжуш хьийр ву, и цӀа валар а веш. Дада, хӀо боккъала а цхьана дийнахь сан ваша Юсуп цӀа вогӀур ву бохуш Ӏаш ву вуй? И вогӀург хиларна цхьа а шеко яц хьуна, сан йоӀ. И цӀа валлалц и ларвар тӀаьхьа ду-кх вайна. Хьо хӀинца а Юсупе сатуьйсуш ву, Делан пайхамар. Ас муха вицвийр ву и? Я велла, я вийна велира иза. Тезет хӀоттийна дӀадерзийна хир дара. Ткъа хӀинца муьлхачу хьолехь ву ма ца хаьа и суна. Со сайга хатта волало, и хӀинца хӀун деш хир ву те олий? ХӀун бала бу те цуьнга боьснарг бохуш? Талорхошна каравахана те иза? Я цхьана наха лай вина лелош ву те бохуш? Я цуьнга цхьанна лолалла дойтуш ду те? Меца ву те я вуьзина ву те олий? ТӀедоьхна ву те я вирзина ву те? Са ма гатдехьа, Делан пайхамар. Сел чӀогӀа хьайн дегӀан ницкъ хӀунда бо ахь? Цхьаъ велла сингаттам лалур бара соьга. Амма цунах ваьлла долу лазарна а, даим къаьстина Ӏарна а, оцунна хаза хилла долу собарца гӀо лоху ас. Цунах къаьстина дӀадоьлхуш долу денош и варе сатуьйсуш хьур ду ас. Хьайн токийча юй? Ю, сан эла. Хьо хьайца и вига дагахь ву? ХӀаъ. Амин-Хьафтибан хӀара вуьйцуш хезна. Ас Амин-Хьафтиб волче килсане вуьгур ву иза. Цуьнах гӀуллакх хир дац аьлла хета суна. Цуьнах тешар вац иза. Онда хилла болу тӀулг санна вацара иза-м. И кхеташ ву массо а хӀуманах, цунна гомбах хилар нислур ду вайга. Со цуьнга вист ма-хиллинехь, цунна евзар ю Мисар дегатешамаш а, сийлаллаш а. Вайн жима къонах Юзарсиф кийча вуй? Ахь бохург дан кийча ву со, сийлахь верг. Юзарсиф, пайтон чӀогӀа кхераме ю хьуна, хьо Ӏалашвелахь. Мегар ду, сан эла. Цунна хӀумма хир дац хьуна, ахь са ма гатдехьа. Ас сайна юххе пайтон чохь охьахаур ву иза. Хьо ларлуш хилалахь. Мегар ду. Амун эскар чӀогӀа кур ду. Даимна куьйгалле бахка сатуьйсуш бу уьш. И чоьнаш Амун килсан чоьнаш ю. ХӀора шарахь Мисар дукхах долу ялта кху чу дӀалуш ду. И мозгӀарш бузачух тера дац. И дӀорниг Амун хастоьме беш ю. И зударий Амун зударий бу олуш ду. Суна дукха хан йоццуш Амун кха гина, Нилан гена доцуш. И дестина хилла долу хьайбанаш цхьана дийнахь мозгӀарийн гайш юзор ю цара. Иштта болу мозгӀарш бакъо ма яц цхьанне кхерам таса а, я пайдехь дерг дан а, я кхераме дерг юхатоха а. ХӀун дегтешам бу царна пайда луш берг, церан гӀуллакхашца Амун дегтешам боцург? ХӀара кхин некъ бу, Амун тӀаьхьахӀиттинарш Ӏалашбеш болу. Цара хӀора тоба цхьана хӀилланца шайн муьтӀахь йина, нахала цхьаберш дозаллин лайш бу, вуьйш ахчанан лайш бу, вуьйш юучу хӀуманан лайш бу. Дукхах болчу Мисар-бахархошна мозгӀарш шаьш ма-барра бевза хьуна, уьш цаьрга Ӏеха ца ло хьуна. Эла-зулай сийлахь волу Пути-Фар ву бахара Мисаран бахархойн дегтешамаш, церан сийлалла, дозалла а суна Ӏамо лууш. Иштта дац и. Суна луург, хьуна гайта гӀерта со, Мисар-бахархойн дегтешамаш тайп-тайпана хилар, церан цара лелош йолу боьхалла дӀагайта а. ХӀара кхоалгӀачу воккхах волчу эла Амин-Хьавтип килс ю Мисар-шахьарахь. ХӀара нах муьлш бу? Уьш мисархойх тера ма бац. ХӀара нах берриге кхечу пачхьалкхера гӀеланчаш, некъахой бу. Уьш Мисаре баьхкина шайгара йогӀуш йолу шера ял дӀаяла. Ял хӀун ю? Кхечу пачхьалкхаш тӀехь ду Мисар Ӏедал куьйгалла кӀел йолу. ХӀора шарахь шайна тӀедаьллачух шаьш дӀадуьллучу хӀуманах ял ялар. Цунна дуьхьал оха уьш ларбо, царна тӀе цхьаъ летташ. ХӀорш Амун килс чуьра леташ йолу боьха хӀуманаш ю. Кхузахь собар делахь, со сиха схьавогӀу хьуна. ДӀаяхийта. Ай, дӀалал! Сихло! Сихло! Сац! Собар де! Сац! ХӀокху агӀор гӀо! ХӀокхуш дуьхьал девр ду вай цунна! ДӀаяхийта! Сийлахь верг, некъ дӀахӀунда къевлина ахь? ДӀабаста аьлла цаьрга и некъ. Нагахь ахь кхин цкъа а кху шахьарахь оцу тайпана ӀалагӀожа йоккху, сан маттана метта сан шаьлтича хир ю хьоьга, ас тӀаьхьара боху хьоьга. Кхин юха ма воьллахь. Амон килс Ӏад Ӏийр яц хьуна, дуьхьал ца еш. Алхмауга соьгара ахь дӀаалалахь, шайн эскаран тӀемаш дӀахедо деза. Цо и ца дахь, соьгара дукха чӀогӀа дуьхьало хир ю цунна, алий. ДӀаяхийта. Оцу килса белхало Ӏама ца вича йиш яцара сан. Уьш дукха тӀехбовла буьйлабелла. Сан аьтто хир буй хьо санна говза турца латаӀам? ХӀунда хир бац? Нагахь хьо и лууш велахь, Рудамун волчу а вахана хьайна лата Ӏамо деза ахь. Сийлахь волу Потифар ву чу ван бакъо йоьхуш, Дела волчу кхоалгӀачу Амин-Хьафтиб волчу. Декъал хила Мисар пачхьалкхашлахь массанхьа паччахь хила волу, делойн Дела волу, Делан кӀант волу, сийлахь волу Амин-Хьафтиб. Хьо а хуьйла декъал, хӀай сийлахь, лараме Потифар. Потифар! ХӀун боху ахь, сан эла? ТӀаьххьарчу хенахь къаьсттина вай зиярте хӀуьттучу метте, делой чохь болчу зиярте хӀоьттиний хьо? Сийлахьчу Амин-Хьафтиб бакъо елла яц суна зиярте хӀотта. Суна хетарехь, и делой шайн пхьуьйш хьала а дина, шаьш вовшахтоьхча тера ду, хӀара жовхӀар хьоьга суна далийта. И жовхӀар мичара даьлла хьуна? И сан накъост гӀонча ву, хӀинца тӀаьхьа эцна ас и. Накъост ву бахара ахь? Потифар! Хьох берам ца хилла, царна юккъе кхета. Жима бер воккхачун юххехь лелаш маца гина хьуна? ТӀаьхьаьжна жима велахь а, воккха ву хьуна и. Ӏекъал долуш, Ӏилма долуш ву. И хӀун Ӏилма долуш хир вара, хӀинца а Ӏамийна воцу? Сий-ларам муха бан беза Мисар дела волчун? И Ӏамо хан хилла яц цуьнан хӀинца а. Ларамениг къинтӀера валалахь цунна. ХӀай жима къонах, хьайн цӀе хӀун ю дуьйцур дарий ахь суна? Юсуп ю ларамениг. Амма гӀалин тхьамдаш Юзарсиф олу соьх Мисран бахархойн маттахь. Юсуп жуьгтийн цӀе ю, ларамениг. Иза гӀайгӀане бохург ду. Ма гена дара оцу хазачу юьхьан гӀайгӀане хилар. Юзарсиф ю цунна дукха чӀогӀа йогӀуш цӀе. Дика ду, Юзарсиф. ПутифарӀа хьо чӀогӀа хьекъал долуш ву боху. Алахь соьга, Мисран сийлалла, йозалла муха хета хьуна? Стигаларчу Ӏаламехь цецвуьйлалла лакхарчу нахана хьалха сийсаза хӀума ду. Иштта бакъахьа дац, амма ас паччахьан лаамна цхьа хӀума эр ду. Мисран сийлалла а, йозалла а хьере хиларе гӀуш ю. Андий долу чӀагӀделла долу ламанах йогӀу хьожано хьоьху суна. Амма со теш ву, и лакхенаш шена тӀехула беначу дукха хуьлуш йолу дика хиларна, эмкал шена тӀехь яа буц ца хуьлуш, берзина лам хуьлучул а. Бакъ дуй и, Мисран пачхьалкхо куьйгалла дар а, цуьнан сийлалла оцу даккхийчу лаьмнех тера хилар а? Ахьа ма боху ду, сийлахь верг. Делахь ма хаза хир дара хьан пачхьалкх халкъах гӀийла болчаьрца гӀо дарехь комаьрша хилча. Дика боху ахь, нийса боху ахь, Юзарсиф. Ахь гайта, ПутифарӀа бохуш дерг моттаргӀа ца хилар. Дика эли ахь и. Паччахьан метта хӀуттуш верг вахьте а там болуш вац. Шен кийрахь Делой цӀий долуш верг шен лайшна хьалха вахьа ца теа. И сан лаамехь хӀума дацара хьуна. И дика хиларна Ӏаткъам бинчух тера ду цо суна. Тхо лахара хетийта лиъна хилла те, элира ПутифарӀа, шен керла гӀоьнча вовзийтарца? ХӀан-хӀа, сан эла. Хьоьга цхьа сингаттам балхо веана со. Амун килс эскарш шайна ма-луъу вон лелаш ду. Церан Ӏадат хӀун ду хьуна аьлча, хӀора дийнахь маьхьарий хьоькхуш, вон лелаш бу массо а меттехь. Цхьаммо бохург ца деш, цхьанне бакъонна кӀел боцуш, цхьанне хӀуманца ца догӀу и. Килс эскар дуккха тӀехдаьлла. Со кхоьруш дерг, уьш дуьхьал бовларна кхоьру со. Мисар Ӏедална царна цхьа дуьхьало ца яхь. Амма Амунна а, цуьнан эскарна а дуьхьало яр цӀена царех валар ма ду. МозгӀарш Амун цхьана тӀегӀан тӀехь бац. Вай Амун Делан Ӏилма Ӏамор тӀехь хиларна, вайна тӀехь ду, вай чохь и сингаттам латтош болу и тӀехбевлла мозгӀарш дӀабахар. Амма цунна дуьхьало ян сихвала ца лаьа суна. Ас царна дуьхьало ян цхьа кечам кечбийр бу хьуна, ахь уьш юхачу егӀур бу, бегӀал йолу хан тӀекхаччалц. Тхан массеран а барт хиллалц нийса долчу хӀуманна тӀехь. Цундела вай собар дан дезар ду. Ахь хьо Ӏамо везар ву, хьо санна хаза кӀант гина вац суна. Доккха баркалла ду хьуна. Кху пачхьалкхехь хьо санна комаьрша цхьа а гина вац суна. Дукха ца Ӏаш тӀом бала там бу вайна. Цунна кечлолаш. Нахана хьалха, массарна гагош сан коьртана юьхь тӀе шад етта волавеллера иза. Со оцу Путифаран метта хилча, и куьйгалхо вийна хир вара ас, кхин пайде воцуш ву. Путифар деш-бехк бира суна. Со висвеллачу хенахь тӀекхийттира и суна. Цунна дагахь дерг суна хиъна хиллехьара, бӀаьрганегӀар толий ас и дӀаваьккхина хир вара. Суна юьхь дуьхьал хӀотта хӀума ма яц и. Хьайн эла волччохь лом хилий къамел ма дехьа. Хьо Путифарна хьалха цхьогал ма ду. Турпалхочо санна къамел ма дехьа. Цул а вай хӀун дан деза алахь? Со жӀаьла санна, хьан хӀусамна хьалха хьох дагавала веана ву. Суна мичара хаьа вай хӀун дан деза цунна, сан эла? Цхьа а шеко йоцуш, Путифар, цуьнан эла къайлаха вай делошца мостагӀалла лелош бу. Къаьсттина вай Амун Делаца. Амма суна ца хаьа, айса хӀун дийр дара царна. Суна хетарехь, оцу белхан ойла ян еза вай. Цаьршимма бекхам бан беза вай, дукха гӀортаме беш. Мила ву цаьршинна бекхам балур берг? Хьо ву я Ӏадимун ву, хьан эскаран куьйгалхо? Соьца накъостий, эскар хиллехьара, ас хӀара шахьар цӀанйина хир яра оцу Амин Хьавтибан моднех. Хьо иштта, ахь ма-бохху, чӀогӀа стаг хиллехьара, тахана гайтина хир ма дара ахь иза. Путифар, цуьнан эла Амин Хьавтиб нуьцкъаллина, куьйгаллина буьххьехь ву. Вайна хууш дац. Вайна хууш дац вайгахь толам хилар тӀом иккхича, килсана, Ӏедална юккъехь. Цундела суна хаьа, вай собар дан дезаш хилар, церан гӀуллакхаш галдовллалц, царах чӀир эца вайна бегӀийла йолу меттиг яллалц. Рудамун. ХӀун боху ахь, сан эла? ХӀара кӀант хьекъал долуш, похӀмалла долуш ву. Ахь хӀун дийр дара цунах? Суна и онда хила, майра хила а лаьа. Ас хӀун дича бакъ хета хьуна цунах? Эла Путифар, ахь и Юзарсиф тӀеман-говзаллин Ӏамо лууш ву кхоччуш. Туьрца муха лата веза Ӏамаде, цамза Ӏотта, говр хахка Ӏамаде. Хьо теша мегар ду хьуна, хьан къахьегар цо эрна хуьлуьйтур ца хиларна. Ас дукха леррина болх бийр бу. Массо а тӀеман говзаллаш Ӏамор ю цунна. Цунна сагатдан ца оьшу хьуна. Вала соьца. Ӏамош волу тур схьадала. ХӀара тур ду тӀаккха? И кегийчеран долу тур ду. Аьчка тур лело лууш волчунна дуьххьара дечка тур лело Ӏамо деза. Кийча вуй хьо? ХӀинца дуьхьало е. Дика ди. Соьга хьайна тур ца Ӏоттийта хьажа веза хьо? Кечло. Баккъала долу тур хиллехьара, ас хьуна чекхдаьккхина хир дара иза. ХӀинца ахь тоха суна. Соьга хьайн тур Ӏотта боху ахь? Боху, онда Ӏотталахь. Хьо тӀаккха лазор ма ву, сан даге лалур ма дац. Ас хьайга ма бохху тоха. Меттахвала. Мегар ду тӀаккха, ас ахь бохург дийр ду. Вала, вала, сиха хьалагӀатта. Дика ду. Эла Путифар веана, сан эла Зулайха. Декъал хила сан эла сийлахь волу Путифар. Декъал хила хаза хила йолу сан эла Зулайха. Хьо хӀун деш ю кхузахь? Юзарсифе хьоьжуш яра со, и муха летта хьожуш. Муха хилира шу шахьарехула лелар, бӀаьрг тохар? Вай и кечван веза онда хиллалц, дика бӀаьхо хиллалц. Тахана гучудели суна кхерам меттах баьлли, вай пайтонаш хоьхкуш Амун эскарна тӀаьхьадевлла лела дезаш хилар. Хьо Амун эскарх латам ца летта? Летта, Амун Ӏама ца вича йиш яцара сан. Цул тӀаьхьа Юзарсиф эцна, Амин-Хьафтин паччахь волчу вахара со. Юзарсиф юьхькӀайчу хӀоттийра со царна хьалха. Цуьнца хьекъал къовса цхьа а вацара. Мел дика жоьпаш делира цо паччахьа деллачу хаттаршна. Цул тӀаьхьа Амин-Хьафтибан жовхӀарийн зӀе олла лиира цунна. Цул совнах оцу Амин-Хьафтибан жима кӀант Юзарсифан хьалха охьатаьӀира лерамна, ша цунна коча и зӀе уллачу хенахь. ХӀан-хӀа. Иштта хуьлийла дац. Цу гуламехь мел верг цецваьлла, тапваьлла дӀасецнера. Жима Амин-Хьафтиб охьатоха гӀоьртира уьш цунах. Ас элирий хьоьга, вайна цунах пайда хир бу аьлла, вай шиммо цунах кӀант вахь. Цхьа а шеко яц, царна массарна тӀехь тола а тоьлла, цхьана дийнахь тхьамданаш тӀехь цо куьйгалла дийриг хиларх. И ду-кх суна лууш дерг.